Itu pas jengok dia lagi ngobrol di tukang pempek itu, iya. Oh, baik, iya. Ambek pisau tu. Bawa ke tiang. Iya. Tisu tak, Mei? Ada tisu tak, Mei? Ke mano? Ke Perum. Terus? Kandogan, naik ojek ke Karang Keramat. Janonyo kalau dipinjam duit semalam kok. Nak belari ke Lampung apa ke mano? Lampung. Lampung, ado keluarga kalu? Dapatnyo lading pulo. Itu yang keduo, Pak. Terbalik aku. Ambek lading pulo. Pas tu, datang lagi aku, ketemu di jalan dia bemotor. Di situlah aku ini ke. Oh, siap. Sebelumnyo? Oh, banyak aku cabutnyo lading pulo. Oh, jadi dendam kau tu? Dendam? Kau dendam ya? Iya. Maksud aku tu ngenjuk dio biar idak ado mak itu ke aku lagi, Pak. Jangan jera yo. Iya. Di bagian mano ditusuk? Sini. Tahu dak dia kalau Lampung langsung ke Jawa. Kenapa nak sembunyi? Nyemui adek kau, eh? Jadi, tersangka ini melakukan pembunuhan di Jalan Dokter M. Isa. Jadi, pada saat korban sedang duduk di depan warung pempek, terus tersangka langsung melakukan penusukan di rusuk sebelah kiri. Untuk motifnya, Bang? Melakukan pelaku? Awalnya ini hasil pemeriksaan ini balas dendam. Untuk pasal yang dikenakan? 340.